nama-nama alat dapur bahasa Sunda. Ina jadi ngeleng sih itu naon. Mutu. 3, salah. Salah. Ina tadi Salah. jawab naon tuh jadi ngeleng. Coet. Betul. Jubleg. Betul. Hihid. Betul. Hau. Betul. Tiga, dua, Terserah, udah. 1. Cucutik. Salah. Cukil. Betul. Gak tahu apa. Gayung, Pak. Betul. Betul. 3, 2, Ih, itu 1. aduh nih. Mana ya teh? Tapian. Tapian. Salah. Niru. Betul. Jojodog. Betul. Talenan. Betul. Atuh pan, nu hese wae nggak tahu apa. Naon hese? Topi. Topi. Salah. Boboko. Salah, Boboko. Pas. 3. Salah. 3, Enggak tahu. 2. Nah, atuh ganti baba. Nggak tahu itu. 3, 2, 1. Nggak tahu. Gak tahu. Astagfirullah. Tahu. Gak tahu. Nggak tahu. Gak tahu. Kami